lumekoera seiklused metsas jätkuvad. Sees mõttes, et täna on 14 graadi külma. On nii päeva, 14 graadi külma või? Oleme väga paksult pannud riidesse. Sina oled juba ennem riides, mina pidin toimetama. Aga, vaadun, et suusa rajad siin on. Igast vinge. On nii koer, kuule. Ja vaatame edasi. Ipe on jälle, aga esimene metsaring on kohtunud pidurdamise. Pidurdamise ring, pidurdame. See tähendab, et lihtsalt kuulatu. Suusarajas on hea olla Ipeva. Ha? Kuule, koer. See on nagu lumesiga. Või noh, see on lumekoer, nii aga. Ma vaatame edasi. Oi, kui hea kõik rõbiseb. On hea või? Jälle pidurdame või? No. Õige, tuleb minna lume sisse, sest lumekoer läheb ikka lume sisse. Kuidas saakski teisiti? On nii või? Jah, oled lumekoer. Keegi ei tea, et sa oled lumekoer. Ma tulen meeldib kangesti paksu lume, sest möllad. On nii või? Kuule, spetsialist. Kuule, mis nüüd saab siis? Praegu on pidurdamise hetk. Nii, lähme edasi. Tavi. Päris hea külm ilm on, panin kohe endale. Niimoodi. Jätab soe. Siis on soe. Kuhu just. No, ikka pidurdab jälle. Nii, mis pidur on? Väike loodushuvi. Siit puu tuleb hüppe. See hitse kinni. Kuule, nüüd lähme edasi. Hüppe! Lumekoer! Algus on natukene, see on nagu eestlastel, et ei saa vedama ja siis ei saa pidama. Aga siis kui saab sammu sisse, siis on juba hea. Siis on juba hästi hea. Vaata, kui ma tunnen, juba pidurdub selja taga. Siis ta pidurdab oo sisse. Täna on siuke vähe kiirem jalutuskõik läbi metsa. Sest ikkagi 13-14 graadi. No mis nüüd? Jälle pidurdame või? Mis pidur nüüd on? Kuule, lumehabe. Noh, mis seal nüüd on siis? Aa, seal on see. See kollane lumi jäi veel nuusutamata. Selge. Nuusutame selle ära. Nii. See info on käes, kuule. Kus me nüüd lähme edasi või? Lumehabe. Selles mõttes on hea, et metsas peenem ja kangem number 2 on juba ära tehtud. Selles mõttes, et meil on arjumus on olemas juba hiper, et tuleb metsa ja siis kohe, kui jõuab metsa veerel, üks ja kaks ja korraga tehakse üks eraldi ja siis paari kümne meetri pärast tehakse kaks ja siis on korras. No nii, me oleme tubli, lähme edasi. Jalutus kõik metsas jätkub. Suusarada on kolinud üle vasakul poole teed. Vahva. Ka üks kord suusad alla saanud. Ja pikk
kõde aastat. Märksäge. Järgmine kindel pidurdamiskoht Ipel on siis, kui tuleb risttee, siis on kohe kindel pidu. See on nagu aamen kirikus. On nii kohe. Kuule sõber. Lähme ära pidurid seal. Mis pidurid seal nüüd siis? Kuule. Ipe kuule. Saba on nüüd allpool, see tähendab, et midagi tekitab natuke hirmu, on nii karva. Kuule, võib-olla kuule. Lähme ristmiku kohe sinu huvitav koht, kus sa saad kohe pidurdada jälle. Nii, oleme jõudnud ristmiku leipega. Siin on raudne pidurduskoht, sest siin on siit lähed tee sinna ja tee sinna siin on nii palju lõhnasid, on ju Ipe? Ja muidugi loodusega on vaja sõpsi panna, õige. Nii. Üli pikka aja Ipe, ma tunnen, et mul hakkab isegi kinnata sees kätel. Ta saab isegi hakkab panna tunda, mis on huvitav lugu. Lähme edasi. Sõber. Selline välja meie jalutus. Ipe illelt pidurdab selle taga, ma tunnen praegu. Ei pidurda, Ipe, ära. Liigume. Äge kuusk, koer, oota. Eile oli siin jõhkalt rahvast, talu, seal oli pidu. Siin tehti lõket, joga paigas. Täna olen meie Ipe siin, on ju. Vaata, siin on tõesti isegi mingisugune lume ja kindluse vall. On tehtud lume sõda, ma pakun. See on äge. Aga vaadake seda. Kell on siis hakkab kaks varsti saama. Näete, kus päike juba loojub. Õnneks läheb päev vaikselt kohd pikemaks. Aga vinge, no, on ilus, on ju. Mõnusalt külm on. Võtsin kapuutsi peast ära. Nii palavaks. Kapuuts on ikka. Ja võtsin kokku on. Ipe, on mäest üles. Tule. Mäest üles. Tule. Näeme. Et siis on nagu väga soe. Tõtab sükkelkõramuse. Sooja kuppele. Täitsa ulme. Kui pea märjaks. Hea. Mõnusat sooju, noh. Nii peaks sulle meeldib mäe otsas käia. Noh, kuule koer. Meeldib. Sõber, ah, mis sa räägid? Vaat, siin on huvitamine. Vaate, kas siin on vahe. Ilus. Vaate, ilust puud on. Näe, isegi kuu on taevas. Ma ei tea, kas sa näe. Teeb loodusõd tutvust. No on ikka vaate pilt küll. Täielik, puhas rõõm, ütleme. On nii karva. Mis sa arvad sest loost? Siin on eile niimoodi rahvast. Ta näid puusõratuse. Võimas. Ikka võimas küll. Väga ilus kohe. Kuule, lumekaer, mis sina arvad sellest? Kuule, Ipe, kuule. Oled nõus või? Kuule, võrk on maha võetud.
Mitte. Kuule Ibe, kes võrgu maha võttis, sa ei tea või? Kuule koer, kuule. Oi, kus siin on lõhnasid, on ju, kuule Ibe. Sina tead, mina ei tea sellest midagi. Kuid mitte seda ei tulnud meil vaatama. Õnni koer. Lähme edasi nüüd. Sõber, lähme. Mäest alla. Noh. Mäest alla, tule, kelgutama. Juuu. Ammusta, jah. Ammusta nööri, nöör on süüdi. Tule, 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 kure. Kallis sõber, lähme alla. Jah, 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 jah. Lähme, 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 lähme. Lähme, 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 lähme. Noh, noh, noh. Tule, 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 näe, sul enni puu on sul. Tšekki üle. Tšekki üle, tšekki üle. No. Ah, seal on uut teha peal. Ipe pole arinud, et siin pole rahvast. Kuidas see võimalik on? Ah, on ju. Kus rahvas on? Kus see rahvas on? Ma ei saa aru. Eile oli nii palju. Täna ei ole kedagi. Mis jama on? On nii või? No on elu. Kuule, kus on rahvas on. Davai, lähme edasi, ei jäämegi siia. Sõber, let's go. Kurate, kas lumi kõrbi seal. Mõnus. Saab veel ühe ilusa vaate. Tšekkige. Üli jäga. Et kui on nii külm, et ise ei viitsi metsa minna, siis vaatab minu ideat. Käid meiega koos metsas hiperja. Või kui hea, või kui hea. On kõige ja metsas, ise ei pea jalutama, ootad, naudid ja mõtled, kuramus taks ka minna, aga ei viitsi, ei viitsi. Nii ja kipub olema. Võt, nüüd on maagiline täitsa pahel, kui sa praegu siin oleks. Näed, kus valgus muudab kogu mängu. Mõnusalt päikese valgus täis. See nurk kohe jõuame. Ilusa kohani, kus saab otsa. Vaadate, kus see päike tuleb ja oksab. See on äge talja, see on nii äge talja. Nii, oleme jõudnud tuttava kohani. On ju Ipe. Ta siia poole näe, kus on ilusti ujumiskoht. Ja siis on see unusvaade. Päike.
Heippe, siin on äge päike. Siia poole panna. Natukene päikest ka sisse. Vuff, näete, kus tuleb. Hoo, võimas. Suusatajad. Vaata, mis su vasak jalg teeb. Vaata, mis su jalg teeb. Vaata, mis su vasak jalg teeb. Vaata, mis su parem käsi teeb. Vana hea. Vana hea nali. Nali koer. Kuule. Ipa kuule. Mis sa arvad sest loost? Läheb ilusti ja puu. Siin on teinud kaikad kõik ees ja kõik. Mullid tulevad veealt. Ai, see on see vesi, mis liigub. No, hippe, mis sa siis, kui seal on vesi, et sa teaksid. Ai, tummerikeri, kommerikeri, hippe ära mine sinna, seal on vesi. Sa saad aru küll, et seal on vesi. Hippe, jama. Seal on vesi küll, aga seal on märg. Ei, hippe, aha, said aru. Okei, vist võib sisse kukkuda. Ja siin on külm. Kas sa sellest võid aru, ma arvan küll. Ja kirkkonna onu mullitusid meie peale ja lauldid. Ai tummeriker, kommeriker, ai tummeriker, kommeriker. On ju hippe, vaatame, kui sa ope välja näe. Huita, mis seal tead leiab. Hippe, kas sa tead, sa oled nüüd jää peal või? Nüüd hakkas kiire. Mis seal on nii pegule? Aa, teine inimene. No, hipe. Hakkame jõudma lõpule oma jalutuskäiguga. On nii või? Kõrgule. Mis arvad sest loot? Päris äge olnud täna. On ju, mets oli küll tühi, aga nägime ühte koera ja ühte inimest. Ja? Ja saame kõvasti pidurdada ja... No nii või. Noh, kuule, sõber, mis arvad sest toost? Noh, läheme siis. Noh, nii auka on isegi parklas. Metsas ikka siis järelikult on. Nähtavasti suurde õnnetusega on suusatajad. Ja puudelatudelt on veel näha ägedat päikest. Vaadake, kui äge see on seal. Võimas on, jah. Näe ongi, jah. Naine seal suusutab. Lõpetas suusutamist või? On nipe. Näe, järgmine inimene on põnevalt. Muidugi on põne, aga me lähme siit poolt. Koer kuule. Õige tubli, jah, see teie ots on õige. Noh, viie lumevalli peal on väga palju, kus on huvitav koht. Noh, siin on laeksed suusatajad käinud tada pidi. Eile oli siin. Lapsed tegid mängu, juhendaja saate. Karjusid ja möllasid ja... Jumal äge, üks mingi mees on, siuke teeb mingi lastegruppidele mingid showd. Mäest üles alla jooksmised, mingid võidukarjumised, jooksmised, mingid hüppamised. Igast mängud, mis nad siin kambakasi teevad, kas palju lapsi on. Paarkid spetsialisti on koos ja... On nii karva. Kuule. Ongi meie teekond. Metsas saab läbi. Võtame koju hüppe. Mis sa arvad sest loost? Seal on mingid uuitavad lõhnad. Mis seda on? Mis seda on?
nii selle nüüd ma võin koju, sest et see nüüd on mind takistanud, nüüd ma võin see koju. See nüüd raisk nüüd sa. Ma näitan sulle, kes on peremees. Mina olen siin nüüri peremees, niimoodi punane nüüd. Kohe ma teen, See nüüd siin, see nüüd on siin mind haistanud, nüüd ma viin selle koju. See on selline enne kodune rituaal, nüüri, punase nüüri koju viimine on selle asja nimi, jah. On, kui jah, punane nöör koju. See punane nöör on kõiges süüdi. See hoiab siin tagasi kogu aeg. Ei lase mul üldse midagi teha. Võin selle nööri kohe koju. Kõige põige. Selle nööri viime koju. Kõige. Ja, see nöör on vaja koju viia. Ai, see nöör saab nüüd.